Quedó. LOL, hay video de este directo y del pasado que se me cayó. Va a haber video, ¿ok? Hola, soy LOL. Hola putos, jajaja. No se crean, saludos. Bueno, voy a narrar esta mierda porque el pinche editor se hizo perdió la primera parte. Y pues sí, ¿no? Entonces, por lo tanto voy a narrar esta cosa. Hola, jijiji, soy Messi, qué pedo. Bueno, miren este teclado. Ay, pues no sé, sepa saber cómo se pronuncia. Está bien malón y bien chiquito como la tengo. Digo. Entonces, miren, wow, fuera de la caja está bien perro, botazo. No, épico, buenardo. ¿Ya? Ahora sí vamos con el video. Ahí está. Desconecté la PC. Ahí está. Cuando jalé Pito. el cable del teclado, desconecté la PC, güey. Ok, listo. Ahí quedó. Bueno, pues el otro teclado ya quedó desconectado. Ya quedó desconectado el otro teclado. Aquí está mi otro teclado y el nuevo teclado. Para que lo chequen, güey. Ahí está. Y bueno, vamos a 17. Y no pasa nada. Y bueno, ahora sí vamos a proceder a conectar el nuevo teclado, güey. Según yo ya le había quitado. Güey, según yo ya éramos 43. No pasa nada, güey. Según yo ya le había quitado esto, güey. No manches, ¿cómo que? Les prometo que según yo ya se lo había quitado. Bueno. Si esto fuera una broma, ¿dónde está el chiste? ¿Dónde está la gracia? Para empezar, ¿a quién le hicieron la broma? ¿Con quién bromearon? Vamos a quitar el cable. Parece membrana el Razer. Parece, pero no es, hermano. Ok, vamos a quitarle esto. Voy a poner un tweet de que ya volví, güey. Ay, no tengo cómo copiar no tengo cómo usar teclado porque no estoy conectado, güey. Pero yo soy Dios y no necesito un teclado. Pegar. Pero no puedo escribir. Pues ya lo tuiteé, no puedo escribir, nomás lo tuiteé, güey. Ok, abrimos esto. Y se conecta. Ahí quedó, güey. Color rojito. La verdad no sé cuáles son, no sé las funciones para cambiarle el de este para el otro también. Aquí está, güey. No sé cómo. Creo que es con. No, creo que es con FN para cambiarle. A ver. No, ok, no. ¿Así? No, tampoco. No me acuerdo cómo se le... FN más F1. No, hermano, cálmate. No me acuerdo cómo era para cambiarle, o sea, el tipo de iluminación. Pero al más F4. Dice que si presiono el Alt4 parpadea. Vamos a ver si es cierto. ¿Sí? Vamos a ver si es cierto. Alt4. Pero no me acuerdo, güey. Pues no recuerdo, ¿verdad, hermano? Que sí, güey. F1 más FN. No, chido, hermano. chido. FN más la tecla para arriba.
No, tampoco, güey. ¡Oh! Ok, moví a... No, eso es para bajarle la luz. Ok, no sé qué hice. No sé a qué le aplasté, güey, pero jaló. A ver, aquí. ¡Vámonos, recio! Ok, ahí está otro. ¡Vámonos! Lo descomponía ya, güey. Ok, otro. A ver, no sé si tiene más, güey. No, recio. Ok. Luego. Ok, se iluminan los que uso para jugar. Y ya son todos, ¿no? Ahora lo doy para atrás y se cambian otra vez, ¿no? Ok, lo voy a dejar en estático, güey, porque así nomás. Bueno, ahora vamos a proceder a hacer la prueba de sonido. Así que vamos a ver cómo escucha. Son los switches blue. Lo quería red, pero no había red. Y pues, ni modo, campeón. Ahora sí, vamos a hacer la prueba de sonido. Voy a poner la cámara. Bueno, ahí está bien la cámara. Voy a acercar el micrófono. Lo voy a poner por aquí. Y ahora sí. Es que no sé si se va a escuchar, güey. Okay. Le voy a subir un poquito más a la esta del micrófono. Ahí. Ok. Bueno, ahí quedó la prueba de sonido. Vamos a despedir el sonido. Vamos a despedir el video ahora sí, güey. Filtro, le voy a bajar un poquito el micro. Vamos a despedir el video ahora sí. ¿Qué onda, Drazo? Ok, prende el foco ahora sí. Vamos a despedir el video, privada. Ahí quedó el tecladón. Voy a poner esto por aquí. Voy a abrir esto. Y voy a poner la cámara acá. Ahí mero. Voy a despedir el video del teclado. Bueno, chicos, hasta aquí el video del teclado. Que es el HyperX. Ya lo vieron, el link lo van a tener abajo por si quieren ir a verlo, por si quieren ir a revisarlo. No lo he probado, pero a primera vista la verdad es que está bastante bonito. Gracias por haber visto este video, se los agradezco muchísimo. Un like más una suscripción apoya muchísimo. Yo fui Nesky y nos vemos en el siguiente video. Adiós. Listo. Ok, ya quedó.